Ong khe phai di, tini yo pho chung uchih William Carey ni kautma no tini yo chung khnalai phi na. Akhe taoh wo ang joto no palma sai ou, nrao se bo channel no nang taoh wo pho subscribe khe ya khomo khe na subscribe khe ye tong di, hing khe je jon taoh wo se bo William Carey missionary ni Isor ni kautma taoh wo khna ye tongmo khe joto playlist wo thanng ye nrao khnamai nai, aro wo 1 ni ching yo 4 ni jora snam ye tongmo tong ou. Hing khe tini yo khe chung khnalai nai, Chrui bini samung rao hingmo mo ni kautma no se tini yo chung khnalai nai. Joto raisamo ni ching yo paithaoh ya han jora no khnalai di, William Carey Isor ni khupor kaham sanani kautma no nrao kaham khe simchumo khe. Chrui bini samung rao, bung soi kha khe ou, Sanskrit, Marathi, Punjabi, akhe Telugu dictionary rao. Poila boi lakhouh ye pori yag naima library pho zai khe nang ou. Khathoinai mthoh ka ye 19 khan missionary station khusa nang ou, naima bai tre dhormo ni khaphang kha pherao ye tuibi yag naima hingkhouh nangmo no mission kta khe thanngmungma ni phang bung no hing yag ou. Carey saisi saisi ha manang wo Khristo no khathoinai rao thanng ye khupor bung bodei khe sulaisto kroima samung rao no tangnang phi ye, politic wo, samaji wo akhe phola ni bkhaoh wo deso manang ni brouh rao no sláimungma tuibi ye pho se Carey prarthona khe ye bini paithaohmo sal rao wo saoh bsaoh bodei khe ye saja ou. Khatungsungha, kangal akhe sisa daoh daoh pho chuhja ya ha, young muh kroi nini maya ni yak wo se ang kláiphaija ha. Bo kautang se chung bini mangkhor ni hloung muhkmoih yo soi yagmo mai ou. Brekhe William Carey Isor ni baoh ye asuh samung ktor rao no tang ni choungmai mi? Abo tangmaimo tma hing khe, bung Isor ni samung tangmo no asa souhmaimo ong mi sei. Jeba khaphang bai yag naima traso souhphai pho se, bung Isor ni bkhaoh wo sdeh yag naima bthaima ong ye thanng ou. Bini uaingsouhma saingmo thaoh ya ongmo bai, akhe brouh rao no saohma ni kau bai Isor ni kauthai kthar no yaphaih ni mchumo bai sei. Bung brouh rao no Isor ni hiaomo no mthuhmai ou, tma hing khe, prarthona bai Bible se chung no Isor bai krunglai ri ye tong ou. Isor ni samung tangnai rao no srai khe asa souhmaimo. Phathar ni missionary rao ni slái yo bung si ou, thaohsouh phuh wo le ro deso ni Isor ni samung tangnai rao se Khristo ni yo India ha manang ni brouh rao no tuibi nai hing ye. Bung Serampore University khusamo le saoh deso ni brouh rao no training ri yag naima ni baoh ye sei. Isor ni samung wo joto suh tongmo sompoti rao no khuisoing khaoh mi. Bung manager ong ye rang rao sa le mai ou. Phrungnaiha professor ong ye pho, Bible tuikhouhnaiha ong ye pho, akhe abo East India Company ni samung zai khenaiha ong ye pho, abo joto kaham no sakhouh yag nai ni khe khaphang wo ksa ha, jepho abo no tangsouh nai sei. William Carey le Bible wo Isor kau smai rimo no khathoi ou. Taoh wo chini bsing yo phaing ri ye chung jesuh saingmaimo akhe choungmaimo ni bara tangmainaiha ni thing yo khathoinai mthoh bai Khristo Jisu ni deing yo chumari ksung ksung jonom wo sa yag nang thou. Amen. Ephesi 3 ni 20 nching yo 21. Bo kautang raoba tma no sa mi klái no? Bo samo le Isor se chung tangmaimo bai choungmaimo ni slái tre bara tangmai ou hing mi sei. Akhe bung se bung philkhaoh ri ye tangmai ou. Are ong mi se Isor le chung dei brouh rao ni slái tre samung ktor pho tangmai ou hing mi sei. Bataihma. Taoh wo pho chini samaji ni bsing yo gbangma samaji ni hamyama deso manang wo khloh ye se tong ou. Jati sailaimo, tanglaimai yama, broi bsa rao no khau ye mthoi yagmo, chrai rao no sleing khe yagmo, gbangma zaga wo kasehlaimo, kauphi khathoimung, brouh phalaimo, phihnaima manoi rao no boi ye tongmo, arao akhu, duma, chámo nungmo, tre tre broi chla rao no tangsa yagmo bai skleih yagmo, HIV, AIDS, TB, riki akhe tre tre. Bodei khe tma ong mi hing khe, brouh rao gboi Isor bai kchuha ni sinrungma no mai ya ongmo ni baoh ye sei. Chung le taoh wo pho se samaji bai rangkhau poicha wo kaseh yagmo akhe phola bkhaoh wo pho mnaohma wo se tongpai khou. Taoh wo chung William Carey dei khe khaphang krima kroi ongnai tuiphang kaham se nang ye tong. Bodei khe hamyama ni sleing wo klái ye tongnai rao no tuikhouh yag nai. Carey le brouh akol kchang, kangal akhe young dei khe gona khe yag ya ong tongphi pho, bung Isor ni baoh ye samung ktor tangnang ha. Bo samung no khemai yag naima le chung se Isor ni thing ni ktor manoi rao mainai hing ye asa ye Isor ni baoh yebu ktor samung rao no tang ni chung khe sei. Samaji bai rangkhau poicha wo kaseh yagmo akhe phola bkhaoh wo pho mnaohma wo klái ye tongmo zaga wo nung William Carey dei khe ye brekhe Isor ni thing ni ktor manoi rao mainai hing ye asa ye Isor ni baoh yebu ktor samung rao no tang ni chung nai. Ong khe takhu rao, tini le chung bosuh nung ha William Carey ni kautma, tini bung Isor ni kautma samung tangmo, bini thangmo ma ni kautma le bosuh ni jora no ong nai. Are ong mi tini yo bo William Carey Isor ni kautma sakhouhnaiha India ha wo phai ye bung samung tangmo ma rao pho no chung khna ha. Challenge tini khe yagmo bo kautma no nrao kaham khe no khna khna hing ye ma chung ou. Hing khe nrao ni bkha wo brekhe ma tong bo challenge no nrao joto comment section no nrao salai di. Hing khe tini yo bodei khe no buskang wo pho missionary ni kautma rao no nrao se tre missionary ni kautma rao no nrao khnamchumo ong khe bo video ni comment section no nrao sini mai nai. Hing khe joto no khakchang ha. Raisamo ching yo paithaoh ya hanjra nrao khnamo no bo panda wo. Khe bo Isor ni kautma khnamo ni deing yo chung tre asirbad kplung khe mai nai, akhe Isor ni samung tangnai rao ni khupor kaham no maiphlai ye tongnai ni bo panda wo. Nrao joto no khakchangmo kau sa ye ro no mthaoh nai ha, buskang wo tre keha video bai chung malai nai, joto no khakchang, Isor srabo ri thou.